Hola amiguitos, ¿cómo están? Hoy les vengo a presentar My Little Pony de Play-Doh. Vamos a jugar con ellos. Y es nuevo, Vamos a quitarle la cinta y abrirlo. ¡Wow! Miren esta unicornio muy bonita. Dejémosla por ahí. Miren una palanca. ¡Wow! Dejémosla acá. Miren un espejito. ¡Wow! Dejémoslo acá. Miren un tocador. Miren una Play-Doh. Miren una Play-Doh morada. Y miren para hacer collares. Un cuchillo. Esto lo juro. Unas cosas ahí. Dejémoslo acá. Y una Play-Doh. Entonces comencemos armando el tocador. Cogemos esto y quitamos esto acá. Miren el tocador. Y vamos a poner acá a My Little Pony. Acá vamos a poner el espejito. Y por la de acá vamos a poner la palanca. Ok, entonces le ponemos acá. Vamos a pedirle allá a nuestro papi. Miren, mientras vamos mirando las Play-Doh. Miren, morada, azul, listo. Y vamos a poner esto por acá, miren chicos. Bueno, entonces miren, vamos a pedirle allá a nuestros papás. Listo, vamos a hacerlo así y comenzamos con las Play-Doh. Vamos a ver primero esta azul. La destapamos. Y miren, nos salió esta de muchos colores. Miren, dejémosla por acá. Vamos con esta morada. Miren, dejémosla por acá y ok, chicos, vamos a quitar esta caja para poder trabajar mejor. La dejamos ahí. Vamos a coger esta Play-Doh y vamos a hacer un mundo mágico para nuestra unicornio. Cogemos así la unicornio, echamos y ya quedó. Y vamos a comenzar con nuestras manos a romper lo que sobró. Miren. Y ahora, miren cómo los quedó mal, cómo lo hicimos mal, porque no lo hicimos con paciencia. Miren cómo los quedó esto. Vamos a coger un poco más de Play-Doh. Y acá ya nos quedó. Vamos con el cuchillo. Miren. Y vamos a comenzar a cortar cuidadoso el molde. Entonces así, pero muy cuidadoso. Porque esto hay que tener mucha paciencia. Entonces vamos a hacer, ya que esté cortado, vamos a hacer esto. Miren, bien cortadito, ya que está muy repiñado. Vamos a hacer esto. Miren.
Entonces miren, sí, sí. Vamos a cortar, recuerden siempre de lo que sobra. Entonces miren chicos, miren, acá ya los quedó nuestro moño genial. Miren cómo quedó muy bonito y nosotros no nos ponemos. Sí, ahí muestra unicornio, miren. Pero no combina. Miren pues la caja. ¿Para qué sirven los moños? Miren chicos, acá está la cajita. Entonces acá está la cajita. Entonces miren, dice que, miren chicos, wow, miren. Vamos a hacerlo. Wow, miren. Vamos a coger un óvalo. Entonces todo de esto vamos a poner acá un círculo o algo así. Y vamos a, con esto, espicharlo. La plate. Listo. Con el cuchillo cortamos lo que sobra. ¿Sí? Y chicos, miren así. Cortemos lo que sobra. Miren chicos. Miren. Sí, muy cuidadoso. Muy cuidadoso chicos. Muy cuidadoso y con paciencia. Listo, casi no los quedó, pero el óvalo no los quedó bien. Porque no importa el óvalo, lo que importa es la corona y los objetivos, etc. Vamos a otra vez vamos a coger la Play-Doh esta, miren. Vamos a hacer como la estrella. Vamos a meter las Play-Doh, miren, acá y espichar. Miren, se les cayeron las cositas, no por acá. Miren chicos, miren, que no está saliendo bien en el momento instante. Miren chicos, miren, la unicornio se está poniendo muy feliz. Ok, vamos a sacar este Play-Doh y echarla otra vez, porque necesitamos un buen helado. Y escucharlo y listo. Vamos con el cuchillo, vamos a cortarlo así, listo. Ahora vamos a ver cuál forma lo salió este. Miren, vamos a dejar esto por allá y vamos. Y vamos a echar un poquito de Play-Doh y vamos a poner y vamos a quitarnos el unicornio. Vamos con la Play-Doh morada, vamos a hacerle el pelo. Cogemos un poquito, miren. Miren. Vamos a hacerlo un poquito así, bien derechito. Sí, miren chicos. Miren, ahí ya se está observando el pelo. Vamos con el cuchillo a hacerle las rayitas del pelo. Pero primero lo tenemos que tener bien ablandado, bien aplastado. Entonces vamos a hacerlo así, muy cuidadosa, muy cuidadoso. ¿Sí? Miren, así puede quedar. Miren. Miren chicos, con estas rayitas ustedes están observando. Vamos a coger un poco más de Play. Vamos a ponerle ahí. Vamos a ponerle un poquito por acá, muy cuidadoso. Vamos a ponerle, miren. Miren acá. Miren chicos. Miren. Miren, aquí está el Play. El Play-Doh ya bien mostradito. Y ahora
ahora los vamos a hacer las líneas con el cuchillo. Entonces vamos a hacer así, muy cuidado, no importa cómo los quede. Y que se vean las líneas. Ok, miren chicos, acá ya estamos viendo que está procesando nuestro unicornio. Vamos a coger un poco más de Play-Doh morada para nuestra cola. Un poco más, como todo esto. Entonces miren chicos, vamos a poner acá un poquito. Sí. Miren chicos, acá, listo. Vamos a hasta rellenar toda la cola. Miren chicos, y muy bien hecho. Porque esto, bueno, es algo con lo que podemos jugar y divertirnos un rato. Listo, entonces chicos, miren. Así está quedando nuestro unicornio. Miren chicos. Miren la cola como ya está procesando. Miren chicos. Ahora, pero lo tenemos que aplastar un poco más para que quede como los otros. Miren así, muy cuidadosos. Lo aplastamos. Miren así. Listo. Vamos a hacer las rayas. Entonces, así. Ok, listo. Ya lo hicimos. Que está procesando. Ahora lo mismo vamos a hacer con el otro lado. Pero, bueno amiguitos, espero que les haya gustado mi juguete de Play-Doh. Miren, podemos rellenar lo mismo con el otro lado. Podemos hacer muchas figuras. Podemos hacer collares, moños, flores o muchas más flores. Hasta miren, acá hay muchas figuras más. Bueno, espero que les haya mucho gustado este video. Suscríbete. ¡Chao!